Nah, oleh sebab itu, upakkulipi pemeng diasengnge mauli, de nengka napigau'i Nabitta. Nah, ini penegasan. De nengka napigau'i diasengnge mauli. Tapi apakah yang tidak dilakukan Nabi itu, narekko de nengka napigau'i Nabitta, lantas kita ingin mengatakan de nawedding? Nah, sekarang engka tona tu makkokko to selleng, apa tania to Kristen tu? Tania to Yahudi. Ya, berani mengatakan bahwa maulid itu adalah sesuatu yang buruk, bahkan sesuatu yang haram. Magi nawedding? Nasaba nangga'i makkeda de nengka napigau'i Nabitta. Nasaba de nengka napigau'i Nabitta, nasenni makkeda bid'ah. Inilah yang menjadi perusak kita. Iyana salangiki iye. Magani gurutta Fang Junede. 15 tahun tinggal di Mekah. Mammoli mato. Iye, massempajang tasebbe mato. Nah, makkokko tiba-tiba ada yang tinggal di kamar 1 bulan, ma-HP, massui tiba-tiba pappada-pada ulamae, lone napassalamana to panritata. Semua yang dilakukan Nabi harus saya lakukan. Yang tidak dilakukan Nabi, saya tidak mau lakukan. Karena itu adalah bid'ah. Bid'ah itu sesat, sesat neraka. Engka memang diaseng bid'ah, engka, Puang. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, iyaro diasengnge bid'ah tabbagi duai, engka diaseng bid'ah dhalalah, engka to diasengnge bid'ah hasanah. Ini maulid ini bagian daripada bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Memang de nengka napigau'i Nabitta, nekia anu magellomo. Oleh sebab itu, seorang ulama besar, to panritai, bernama Jalaluddin As-Suyuti, di dalam kitab Tafsir Jalalain, ditanai pole muridna. Ya, aga natanai makkeda, "Ya Syekh, iyaro narekko engka to selleng mammauli, engka moga appala nalolongeng?" Sambil tersenyum, Syekh Jalaluddin As-Suyuti menjawab, "Ada, engka appala nalolongeng." Magi nawedding? Nasab Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, tomatoatta pakkangngi ritu pemerintahangnge di Desa Ajampulu. Dalam hal ini, Ibu Desa, alhamdulillah, hadir bersama-sama dengan kita. Yang sama kita muliakan, yang sama kita hormati, tomatoatta pakkangngi syara'e di Kecamatan Sibulu'e. Dalam hal ini, alena tomatoa malebbita, Bapak KUA Kecamatan Sibulu'e, Ustaz Imran, S.Ag. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, tomatoa malebbita, As-Sayyid Al-Hajj, pakkangngi ritu syara'e di Desa Ajampulu, dalam hal ini alena Petta Imam Desa Ajampulu. Tadi saya cerita-cerita dengan beliau dan saya merasa aga senna iri ka sedding. Pa itu diasengngi iri, sere ati, naccang agamata. Ya, tapi makkeda Nabitta, engka mo dua laleng nappangoloang Nabitta, nappoloang Nabitta ihe. La hasada illa fisnataini. Ya, de gaga ritu sere ati illa fisnataini, sangaddinna dua sewa-sewa. Yang pertama, rajulun atahullahu kitaban, ya, au ilman. Iyanaritu tau narekko diwerengngi kitta yarega paddissengeng, fasallatahu fid dini, nakkamalakangngi ro paddissengenna. Ya. Yang kedua, rajulun atahullahu umran. Ya, narekko engka tau diwerengngi sunge malampe, nafake untuk makkasiang, enrengnge nafake untuk potoi agamana Puangnge. Ini kedua-duanya ini dimiliki oleh alena tomatoatta, Puang Imam, Petta Imam Desa. Tadi saya cerita juga, saya korek-korek umurnya, penasaran ka. Ya, ternyata umur beliau kurang lebih 80 tahun. Jauh di atas saya. Ya, alhamdulillah. Kita doakan tomatoa malebbita, alhamdulillah, dilodoangangi mamuare simata diawerengi adisingeng, acengkireng ri Puangnge, sehingga weddingngi ritu, aga senna napatui agamata di Desa Ajampulu ini. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, para imam dusun, imam desa, teristimewa kepada ibu-ibu BKMT. Ya, alhamdulillah, termasuk hebat BKMT ta Ajampulu. Agina wedding nasaba macca mallagu, ada yang pintar mengaji. Ya, biasanya hanya pintar menyanyi. Tapi ternyata Ajampulu ada anggota BKMT-nya yang pintar mengaji. Luar biasa. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pendidik yang ada di Desa Ajampulu, dan ibu-ibu, bapak-bapak, tomatoa malebbiki, hadirin hadirat, jamaah tazkirah maulid yang insya Allah pada engka manengki namasei naferio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabbale'i. Biasanna urane malenting. Oh, memang mega makkunrai di. Biasa urane malessi. Ya, ternyata di masigitta we di kampotta ai makkunrai tosi malessi. Iya, apalagi bagian di sini BKMT, serasi salamnya dan sama dengan bajunya. Iya, naulle tabbeke siaga, naulle kapang tabbeke tellu na selle wajunde, tasitau. Apa tellu masigi lokkai. Ya, jadi siapki idi, Pak, lakkainna untuk sapparangi di belanca. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Assalatu wassalamu ala man qala, "Man ahya sunnati, ay wa man ahya bi dzikri faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannati," wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ila akhiril ayati. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, pallupai sapusekku, cedde nina. Jadi beliau ini sepupu saya, sapusekku, Pak Babinsa, yang sama kita hormati, yang sama kita muliakan, Pak Babinsa, ya, Desa Ajampulu, Kecamatan Sibulue, Kabupaten Bone. Ya, cedde nak madosa. Pallupai dekku. Ya. Saya tidak sangka ternyata beliau tugas di sini, ternyata sudah lama. Iya, jadi de tolo gantiwi, ya de tolo puji-pujiwi, sapusekku iye. Aga senna, termasuk to magello, idi tu missengi. Iya. Loki makkeda magala, engke matu di tengngana to matuai, mancaji to matuai. Engke matu di tengngana nana, mancaji nanai. Engke matu di tengngana kalloloi. Hah? Iya. Iya. Jadi saya masih keluarga dekat dengan beliau. Tomatoa malebbiki, sura-sura malebbiki, jamaah Maulid Masjid Al Azmi yang insya Allah dimuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi rioloki ritu tanrere asukkurukeng enrengnge bimeng tenrigangka. Masusu sompa mappangawe ale, masse lao ri sese arajangenna Puang Sewwae. Namukka nasaba engkana manne moki pemeng ri laleng warekkenna macengke-cengke maseppu ininnawa, to pada engkaki tudang siata siapi ri bolana Puangnge di Masjid Al Azmi. Alhamdulillah, Pak we, bara iwe, tau masigi tau. Mungil. Iya, madacco masigitta we. Tidak besar, tidak kecil, tapi tidak bosan ki liai. Ya, alhamdulillah. Mamuare iro adeppu-deppungetta ri esso mabbarakka we'e yang merupakan sayyidul ayyami fil usbu'i, pangulunna essoe ri lalenna tassiminggue, iyanaritu essona Juma. Mamuare iro mattangngai Fuangnge nasaba pattangnga pakkamase, saba nassabari natoli rilolongeng ritu jembatang pammasena Fuangnge ri lebo'na we'e lino. Weddikki ritu salewangeng kampotta, aman kampung kita, enrengnge topa weddikki laba ri esso kiame'na Fuang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbiki, sola-sola malebbiki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi kita mulai dulu dengan membahas maulid. Jadi iyatu diasengnge maulid, tomatoa malebbiki, pole bahasa Arab, walada yuladu, maulid, maulud. Walada lahir. Maulid tempat lahir. Jadi diasengnge maulid tempat lahir, misalnya makkedaki Ridwan lahir di Watampone. Iyaro Watampone itu tempat lahir, itulah maulid. Nah, bagaimana dengan maulud? Itu diasengnge maulud, taunna. Iya. Itulah sebabnya Rasulullah mengatakan dalam hadisnya, "Kullu mauludin yuladu alal fitrati." Sininna anak lolo jajie yuladu alal fitrati. Ya, Nabi di situ menggunakan kata mauludin, maulud, de nakkeda maulid. Tapi Nabi menggunakan kata maulud. Sininna anak lolo jajie berarti taunna yuladu alal fitrati. Diciptakan oleh Allah fitrah, atas dasar fitrah. Fitrah bisa bermakna millah, agama, bisa bermakna suci. Makanya ada Idul Fitri, artinya kita kembali ke suci. Jadi iyatu anak lolo mapaccing maneng, tidak ada anak yang lahir langsung Kristen, langsung Yahudi Nasrani. Niga pale pancaji Yahudi wi? Fa abawahu. Duai pajajianna pancaji Yahudi wi, Majusi wi, Nasrani wi. Nah, inilah kita bermaulid. Kita ingin mengcounter, meloki ritu lawai iyaro perkembangan teknologi sekarang. Afa dena wedding de dihadapi. Sekarang ingin belanja saja, Ibu, Bapak sekalian, loki ba mabbalanca, naliwa lemma. Namuni leu-leuki, madastar-dastarki bawang. Jaji si balancai. Betul tidak, Bu? Ah, napattongeng tu, Pak, biasa. Leu-leui bawang, jaji si balancana, melli si jilbab. Lo nafake lo ke mammauli. Ya, melli si waju, melli si sulara, melli si gamis. Itu begitu modernnya sekarang. Riolo lo kepi di pasae. Makkokkoe tuda-tudaki ba, yang penting engka mo HP Android ta. Dan yakin ka di tempat ini pasti engka maneng HP Android ta, de. Degaga, dega HP-na. Maka perkembangan zaman teknologi itu harus kita hadapi, Bapak Ibu sekalian. Kita tidak bisa nafikan, dena weddikki ribelai, Pak, makko mettonni keadaannya makkokkoe. Nah, oleh sebab itu, kita ingin mengantisipasi, meloki ritu aga senna nakkitorangi anakta. Nah, tadi disampaikan oleh Bu Desa dan Pak Kuang, jangan sampai sibuk metoki sappa dui, ternyata anakta sibuk iritu sappa kemaksiatan, yarega anu maja. Nah, sekarang begitu banyak kalau di kota-kota besar, pergi pagi, pulang pagi. Nasaba sibuk di kantoro'e, gangkanna lettu'i matu di bolana, desi nasetteka sibawa anakna, magi nawedding, nasaba anakna sibuk ma-HP di laleng, di kamara'e, amma'na bapa'na sibuk i ma-HP di ruang tamue. Degaga sera settekeng. Maka pembentukan akhlak, karakter, sebagaimana yang disampaikan oleh Nabi, "Addibu auladakum," didik lalo anakta. Ini seakan-akan tidak terbentuk di era modernisasi sekarang ini, Bapak Ibu sekalian. Oleh sebab itu, kekhawatiran kita terhadap anak-anak kita sebagai generasi emas, ya, golden age kalau bahasa anunna, golden age, bahasa kerennya, generasi emas. Nah, ini perlu kita antisipasi. Jadi narekko depa narapi 19 umuru'na anakta, ya, aja'na tapassai untuk botting. Di, ya, pada tuaki denre tomatoatta, apa kua, itu berdasarkan PMA nomor 20 tahun 2019. Jadi taccueri, Pak, de tu nacata anakta ike kantor kua. Nah, kecuali kalau mau nikah di bawah tangan, boleh, tapi tidak diakui oleh negara. Jamaah, teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian niga pigau'i mauli e mammulang. Nah, tadi kita sudah tahu bahwa maulid itu tempat kelahiran, maulud taunna. Iya. Kemudian, niga pigau'i maulid e pammulang? Ya. Dalam sejarah tercatat, teman-teman, lebbiki ada beberapa versi. Iya. Ada mengatakan pada masa Salahuddin Al-Ayyubi memimpin perang, iya, melawan Kristen. Tapi ada juga yang mengatakan Nuruddin. Ada juga mengatakan pada masa kepemimpinan gubernur Syam yang bernama Irbil bin Burhanuddin bin Muzaffar. Inilah riwayat yang paling masyhur. Jadi, iyatu diasengnge maulid, tomatoa malebbiki, raja yang ada pada masa beratus tahun setelah Nabi wafat, kurang lebih 400 tahun setelah Nabi meninggal, nappai engka diasengnge maulid. Iya. Jadi, iyatu diasengnge maulid, de nengka napigau'i Nabitta. De nengka napigau'i Nabitta. Itu, dalam sejarah itu yang saya baca-baca, Muzaffar bin Irbil begitu cintanya kepada Nabi, liwa napujinna Nabitta, tomatoa malebbiki. Kalau napujinna Nabitta, kalau kita kan bermaulid di masjid ini, siesso bade, siesso. Kemudian Irbil berapa hari? De tania siesso, tapi pitungngesso. 7 hari, 7 malam. Maggere puluhan, bahkan ratusan unta, ratusan kambing, ratusan sapi. Nagere. Nunda maneng tauwe. Kemudian menceritakan kisah-kisah Nabi. Itu karena kecintaannya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi upakkulipi iyatu diasengnge maulid, yarega maulu, apa ko makkedaki maulid berarti onro ancajingenna, ko makkedaki maulu berarti taunna. Tapi idi di Bone, di Ugi, termasuk ka pada Jampulu, narekko engka tau mitta ladde'ni tuo, malampeni umuru'na, 100 bahkan 120, talliwe-liweni pikiranna, biasa mato dobbi maulu di, tapi makkedaki mulu-mulu. De, mulu-mulu ni berarti talliwe-liweni pikiranna. Sellona pura dipanre, nasa de pura dipanre. Jadi, tapi memang kalau kita dapat orang tua kita, termasuk salah satu to maupe narekko narapi tomatoanna maulu. Ya, ini ujian juga. Kalau kita sabar, maka surga akan menanti kita, Bapak Ibu sekalian. Nah, oleh sebab itu, upakkulipi pemeng diasengnge maulid, de nengka napigau'i Nabitta. Nah, ini penegasan. De nengka napigau'i diasengnge maulid. Tapi apakah yang tidak dilakukan Nabi itu, narekko de nengka napigau'i Nabitta, lantas kita ingin mengatakan de nawedding? Nah, sekarang engka tona tu makkokko to selleng, apa tania to Kristen tu? Tania to Yahudi. Ya, berani mengatakan bahwa maulid itu adalah sesuatu yang buruk, bahkan sesuatu yang haram. Magi nawedding, nasaba nanggai makkeda de nengka napigau'i Nabitta. Nasaba de nengka napigau'i Nabitta, nasenni makkeda bid'ah. Inilah yang menjadi perusak kita. Iyana salangiki iye. Magani gurutta Fang Junede. 15 tahun tinggal di Mekah. Mammoli mato. Iye, massempajang tasebbe mato. Na makkokko tiba-tiba ada yang tinggal di kamar 1 bulan, ma-HP, massui tiba-tiba pappada-pada ulamae, lone napassalamana to panritata. Semua yang dilakukan Nabi harus saya lakukan. Yang tidak dilakukan Nabi, saya tidak mau lakukan. Karena itu adalah bid'ah. Bid'ah itu sesat, sesat neraka. Engka memang diaseng bid'ah, engka, Puang. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, iyaro diasengnge bid'ah tabbagi duai, engka diaseng bid'ah dhalalah, engka to diasengnge bid'ah hasanah. Ini maulid ini bagian daripada bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Memang de nengka napigau'i Nabitta, nekia anu magellomo. Oleh sebab itu, seorang ulama besar, to panrita ye, bernama Jalaluddin As-Suyuti, di dalam kitab Tafsir Jalalain, ditanai fale muridna. Ya, aga natanai makkeda, "Ya Syekh, iyaro narekko engka to selleng mammauli, engka moga appala nalolongeng?" Sambil tersenyum, Syekh Jalaluddin As-Suyuti menjawab, "Ada, engka appala nalolongeng." Magi nawedding? Nasaba tudang-tudangi ri masigi'e, satu. Nah, tempat yang paling berberkah di dunia ini adalah masjid. Maka inilah yang pertama dibangun oleh Nabi ketika hijrah dari Mekah ke Madinah. Aga nabangun Nabitta, Puang, Bapak Ibu? Tennia tu hotele, tennia bola. Apakah Nabi tidak bisa buat rumah? Bisa. Aga pe nabbu Nabitta? masiji. Masjid aga senna? Masjid? Ha? Masjidku? Iyatu nabangun Nabitta. Tania hotele. Ini pelajaran untuk kita. Kemudian, begitu cintanya Nabi kepada masjid. Yaitu narekko engka mopa tettong masiji seddi kampong, maka insya Allah madeceng itu asseddi-seddingenna iyaro kampongnge. Jadi narekko maroa mopa masigi seddi kampong, magello iritu assiruju-rujukenna iyaro pakkampongnge. Ini terlihat di masjid kita ini. Iya. Oleh sebab itu, tomatoa malebbiki, narekko tamai anak-anak di masigi e, fanarampeangki denre tomatoatta, aja lalo idi panitiae tapasullakang mata. Pangka tu makkokko panitia masigi, nappi matu marukka-rukka cedde nanae, tappa napasullakangi mata. Magina wedding, Pak, makkeda magganggu, ina massempajangki samana de dikhusyuk. Memangnya Anda khusyuk ketika anak tidak ribut? Khusyuk memang ki ga? Kan begitu. Jadi iyatu narekko engka mopa sammeng anak-anak jangkalinga ri masigi e, berarti engka mopa tu lete-leteang pammase napanonno Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita jangan sampai nanti lupa kepada pintu masjid kalau kita larang masuk ke masjid. Iyatu nabangun Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, berbicara persoalan maulid, ini perlu kami luruskan. Tapi yakin nggak ri onrongnge de to gaga, mangga i diasengnge maulid, de nengka napigau Nabitta sehingga bid'ah karena kita bermaulid. Tapi mungkin juga belum masuk di apa, di Ajampulu, engka to de lo mammaulid. Karena saya dapat kabar beberapa malam yang lalu, kalau saya tidak salah malam Rabu, ya malam Rabu lah, malam Rabu, di Soppeng, ya di Soppeng itu saya pernah diundang malam Rabu ini, salah satu masjid di sana, kemudian saya singgah di rumah panitia, tidak makkeda ustaz, ko engkembe ko ihe kampong di nam maulid, dalam maulid. Panasengi bid'ah. Nah, berarti sudah masuk ini ya. Mudah-mudahan di kampung kita tidak masuk yang demikian. Iya, paham-paham yang demikian. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na to mammaulid, tomatoa malebbiki? Magi na to mammaulid? Nasaba meloki ritu mangkalinga pe marampe-rampe asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita bermaulid. Iya. Itu Pak maulid e, aga ise'na? Rampe-rampe madecenna Nabitta, rampe-rampe asenna Nabitta. Coba sige, jadi maulid itu adalah dirampe-rampe Nabitta. Jadi nasaba dirampe Nabitta, maka mesti engka ritu dipoleang lisu pole sipa'na Nabitta. Afa de'na iya manenna napigau'i Nabitta harus kita lakukan. De'to na iya manenna de'na napigau'i Nabitta, de' dipigau'i. Nah, ulangi pi ciceng. De'na iya manenna napigau'i Nabitta harus kita lakukan di Ajampulu. Contoh misalnya, iyatu Nabitta, Pak Bu, engka diasengnge pabbere puang takhsisiyah untuk Nabitta bawang. Aga contona? Iyaro Nabitta wajib untuk salat tahajud, massempajang tahajud. De' nengka natattangi sempajang tahajud e. Untuk umatnya sunnah. Hanya berlaku untuk Nabi. Sunnah. Pabbennengnge, parellu sempajang tahajud e, megani to madosa, termasuk paccaramata. Magi na wedding, jangankan salat sunnah tahajud, sempajang subuh bawang, mungkin banyak di sana ya, di sana. Oh, mabela, tanya toko masigi e. Oh, de' nassempajang subuh. Massempajang subuh sipale'na tette 6. Magi na wedding, nasaba tuli maddojai. Magi naddoja, aga naddojangang, ma-TikTok i sampai jam 12, jam 1 malam. Ya. Makkeda Nabitta, "Rufi'al qalamu an salasin." De' dicatai seddi dosa narekko de' dipigau'i syaria'e. Termasuk salat. Teganaro tellu golongan, tapi teni, tegaro tattamaki matu. Yang pertama naseng Nabitta, "Anin naimi hatta yastaiqiza." To matinro lettu moto. Ko matinroki, de' to magaga, de' to massempajang. Tapi matinroki, mattongeng-tongeng, de' ta tinro manu-manu, mabongo-bongo matinro. Dan kenapa kita tidur? Karena misalnya ada pejabat, apa, pejabat daerah, yarega aparat desa, harus selesai malam itu jama-jamanna untuk kemaslahatan umat. Iya, nono bicara, nono pecahkan misalnya masalah desa. Maka dia harus begadang. Begadangnya itu bukan untuk pribadi, tapi untuk orang banyak. Kemudian dia bangun salat subuh tette 6. De' to namagaga. Ya, bahkan jam 6.30 tidak apa-apa. Kalau satu kali satu bulan. Tapi kalau satu kali setiap hari, oh, itu yang nanti akan diganrusu oleh Allah Ta'ala. Ah, ini kata Nabi dalam hadis. Yang pertama, to matinro. Iya. Yang kedua, wa anis sibyani hatta yahtalima. Anak-anak lettu, yahtalima itu bermakna pura katulu-tulu. Pura manekki katulu-tulu, Pak de? Bapak, puraki katulu-tulu? Purani, ko depa berarti de topa tu nawajiki sempajang. Ya, jadi yang merasa di sini belum pernah mimpi, mimpi basah, oh, dia jatah sempajang, de magaga. Ah, yang ketiga, wa anil majnuni hatta ya'qila, to jangan lettu sadar. Tepitte ni koro, tiga lo tepitte. De magaga de massempajang. Ah, oleh sebab itu, tomatoa malebbiki, ya, saya rasa dega gunana narekko tau-tauki mammauli, na makko mato sempajatta, makko mato pakkasiwiatta, makko mato assilorongetta ri fadatta rupa tau. Iya, makko matoi. Jadi harus ada peningkatan intensitas iman kepada Allah. Ditunjukkan dengan cara kita beribadah, cara kita bergaul, cara kita bertutur kata. Nah, inilah yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu Nabitta sifa'na, tomatoa malebbiki, de napuji sussai, de napuji sussai padanna rupa tau. Jadi pesan yang dapat kita sampaikan bahwa narekko mancajiki ponggawa, aja lalo tasussai rakyata. Jangan sekali-kali kalau kita ingin mencontoh Nabi. Mangurusui matu surat keterangan usaha. Igi duina, engka moga duina, ko de gaga. Tapi di tempat ini tidak ada. Oh, mabela, oh, konro, konro. Di Jepang, di Jepang, di Jepang apa koro pade? Mangurus matu surat keterangan usaha, yarega lo. Ah, kalau pupuk, memang Pak, Bu, itu aturan. Ya, ya apa wedding narekko engka surat pengantara dan sudah tercatat nama kita, pada na palatuangki tomatoatta, jadi ko de gaga setta sabraki. Iya. Nah, oleh sebab itu, termasuk imangnge, jalala tasessa makmumta. Mentang-mentang mudah, kemudian bacaannya bagus. De, makanya Nabi itu, itu sunnah. Kita kenapa menghadap ke belakang, sunnah, lo di pasukatta. Maka de tu gaga mapeddi uttuna, de tu gaga mapeddi lekke'na, jangan sampai engka, ja tambahkan surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 50. Tambahkan di surah Al-Asri, sibawa inna a'taina. Iya. Ini dia aja laleng kata selesai pada rupa tau. Itu Nabi nak tunjukkan itu. Ah, apa contohnya Nabi? Wettunna maddenne'i aga senna, abbongengnge Hajar Aswad. Pernah jatuh, maddenne'i. Kemudian, ini contoh kepemimpinan Nabi. Penerapan contoh kepemimpinan Nabi dapat kita terjemahkan di kampung kita. Iyaro Nabitta, kan natikki-tikkengi sukue. Kabilah-kabilah waktu itu, natikkengi makkeda, "Iya berhak manu ye. Apa iye de anunna neneku, iya berhak," natikkengi maneng. Nabi datang berdiri, makkeda, "Ya ayyuhas ashabi, eh sininna sahabatku, ya ayyuhal musyrikun, eh sininna to Ara'e." Pakkobani he. Supaya amangngi, mappakko kapaeng. Engka serubekku, napallebba serubenna Nabitta. Kemudian napallebba, napalesso, nainappa nakkai iyaro Hajar Aswad e, Nabitta makkai, nakkai, nataro di ase'na ero serubengnge. Makkeda Nabitta, "Kamu dari suku ini," empat suku, "kamu dari suku ini, akkatenningi cappa'na, iko akkatenningi cappa'na, nakkatenningi, akkani." Palisu paimeng. Begitu cara Nabi menerapkan. Jadi Nabi tidak egosentris. Nabi tidak mentang-mentang makkeda keluargaku, iko lo tulu, iko tanya keluargaku, lo tulu ko. Maka kalau kita ingin ikuti Nabi, terjemahkanlah kepemimpinan Nabi di dalam atau tongetta atau mata malebbiki. Agapi sipa'na Nabitta. Iye. Apa makkeda ka denre dene yang mana napigau Nabitta harus kita lakukan. Termasuk sembahyang tahajud e, de tena wajib untuk idi. Tapi narekko tapigau malebbi, maqamam mahmuda, nawerekki onrong pamalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita lakukan. Apalagi contohnya, iyatu Nabitta, ka ko mateki matu de, sisala tu pakkotanata. Ko mateki ka sininna tauwe mate maneng. Narekko engkani dalam kuburu e, ditanyaki matu di malaikat Mungkar Nakir. "Ya Ridwan, man rabbuka?" Niga puammu? Ubalini, ko matinuluki massempajang, mabberjama, Allahu Akbar, sempajangnge baliwi. Narekko sempajang pitu-pitu, magi nawedding taccija siminggu. Pitu-pitu taccija siminggu lokka di masigi e, Jumapi. Itu pun pe matengnge'i engka, pe magatti lisu. Allisu matu, sangla gellona, sangla konja nafake lokka, sangla gellona nafake lisu. Magi nawedding pa makkeda paccaramata, ambil yang baik, tinggalkan yang buruk. Jadi nale sala gelloe, na tata sala konja'na. Ah, termasuk iya, purana korban, loka makkatobbang, ka mala salaku. Tanya toko, tanya koe. Ya, jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Nah, itu. Kemudian, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Makkedanaro, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Muhammad nabiku. Narekko matinuluki massempajang, ko de yau. Massempajang subuh, massempajang tette 7, massempajang sobbui. Nia'na de nakkeda lillahi ta'ala, ana fau, lillahi ta'ala. Makkoro lo macceri nabitta. Totto mammauli, naliwa kuttu massempajang, tanya tokko konro, dia bela mabela. Coba segi nabitta, bennengnge nabitta ro, matei. Kemudian kan ditanya juga. "Latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Ditanya matu nabitta. Ditanya toki pappada bali di. Bennengnge nabitta ditanai, "Man rabbuka?" Niga puammu? Pasti makkeda nabitta, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Aga nasa nabitta. Paling makkeda nabitta, "Udah tahu nanya." Nah, itu tidak berlaku untuk Nabi. Ada namanya takhsisiyah. Iya. Tegapi contohna, nabitta siaga binena, Pak? Bapak, siaga binena nabitta? Engka makkeda 9, engka makkeda 11. Sunnah Nabi ro. Accoerini. Tanya sunnah mulolongan, na sunnah awet kada ku bini. Iya. Itu. Jadi tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. Tapi sifat-sifatna Nabitta harus daccoeri teman-teman lebbiki. Iyatu Nabitta apalagi lebbina itu, bahkan ada seorang keluarga Nabi, paman Nabi bernama Abu Lahab. Niga missa Abu Lahab ko, de to gaga Abu Lahab ko. Iyatu Abu Lahab amurena Nabitta. Menentang. Oh, de to gaga Abu Lahab. Natentangi ajaranna Nabitta, de namateppe, de gaga masellengengnge. Begitu tidak percayanya kepada Islam, diabadikan namanya di Al-Quran. Surah aga? Surah Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Binasalah Abu Lahab bersama istrinya. Dan betul-betul binasa. Pusai Abu Lahab, magi nawedding, nasaba de natarima ajaranna Nabitta. Kemudian, karena kecintaannya Abu Lahab kepada Rasulullah. Aga buktinna? Iyaro riolo engka dasengnge atah, budak, hamba sahaya. Abu Lahab punya budak karena dia orang terhormat. Tapi waktunna jaji Nabitta, palo rennunna Abu Lahab, naleppe'i, napaleppe'i iyaro buda'e. Napasanrai, dena naperbudai. Karena lahirnya Rasulullah, cinta kepada kelahiran Nabi. Abu Lahab yang bukan mukmin, ternyata mateppe, dia warengi keringanan siksa kubur. Dan itu diceritakan dalam kitab Bidayah wan Nihayah, kalau saya tidak salah, dalam kitab yang ditulis oleh Ibnu Katsir, Muhammad bin Fida. Iya. Kalau diceritakan kitab ero, maka di Abu Lahab begitu cintanya kepada Nabi, napuji Nabitta, orang kafir Abu Lahab, tapi begitu cintanya kepada Nabi, maka setiap hari Senin diringankan siksa kubur. Pada tu idi, pada ko narekko di penjara, tapi di penjara narapidana, ada namanya remisi. Betul ya, remisi. Setiap satu kali 1 tahun, 17 Agustus, diremisi di penjara, bebas. Nah, itu. Jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Oleh sebab itu, apalagi di mateppeki Nabitta. Temang mauli, weh, liwa tebbe barakka. Apalagi Juma'i dipigau itu mata malebbiki. Maka dia fuangi man shalla alayya. Niga massalawa Nabitta, cija salawa disalawaki ri Puangnge wekka 10. Niga-niga massalawa Nabitta wekka 10, wekka 100 disalawaki ri Puangnge, wekka 100, wekka 1000, leppi 10 tomatoa malebbiki. Maka, de dulle runtu i serubanna Nabitta, de dulle runtu kanukunna Nabitta, de dulle runtu gemme'na Nabitta, de dulle minungi darana Nabitta, dan ini sudah semua dipraktek oleh sahabat. Ahmad bin Hambal, gemme'na Nabitta, najai sibawa junna. Kemudian, Abdullah bin Sinan, pura niro darana Nabitta, dijamin oleh Nabi, de dulle manre api neraka. Kita di mana ki mau dapat? Telo dilolongeng gemme'na Nabitta, diro darana Nabitta, maka assalawaki, itu bawang, allorongeng syafaat. Pa engka dasengnge syafaat uzma. Ini hanya berlaku untuk Nabi, nawareng maneng sininna umma Nabi ajampulu yang rajin bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, kedua terakhir sebelum kita lanjut, lokasa dimangkelinga paimeng sama cennona, ibu-ibu dan bapak-bapak, dengan kita bersalawat kepada Rasulullah. Salawat yang akan kita sampaikan ini diapala maneng salawat e. Narekko pale tapala ciki, narekko de tapalai anyemu-nyemu bani timutta pada mata itu. Ya. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Masuk rapnya. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. Masih mau? Ini deh. Jamaah yang sama-sama dimuliakan, dirahmati oleh Allah, terakhir, tapi aku macceramah kata bekepi itu maka dekat terakhir. Terakhir saya ingin sampaikan, ya, gitu, jangan lo tete tellu. Ya, terakhir saya ingin sampaikan, kita tellu deh. Terakhir, kepani. Makkeda iyatu Nabitta harus tacceri sipa'na ko loki salama. Tacceri salompena Nabitta. Aga sipa'na Nabitta? Nah, upedani denre de, salah satunya. Kemudian yang kedua, sifat Nabi ditulis oleh Abu Ja'far Al-Barzanji dalam Barzanji. وكان النبي صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة بسيرة سرية. Aga sifa'na Nabitta? Iyaro Nabitta syadidal haya'i, to matanre siri Nabitta. Malu ketika berbuat dosa. Engka seddi wettu, Pak, iyatu Masjidil Haram kan de'ga coppo'na. Ditiuplah oleh angin, anunna Nabitta, jubana, menre'i di ase'na uttuna, kelihatan lututnya, naliwa cella'na rupana Nabitta, nataro siri. Iya tosi na makkokko si anak muda, makkunraie. Oh, tennyana kacci-kacci na collong. Aga pale collong. Oh, panna. Mohon maaf, bukan di Jampulu konro. Oh, di Belanda, Belanda, Belanda. Iya. Padahal tiap tahun pergi maulid. Maka kalau kita malu berbuat yang demikian, berarti maulid kita berhasil, teman-teman lebih. Yang kedua, aga pi sipa'na Nabitta? Wattawadu'i, to matanre siri, mappakatuna ale. Iyatu Nabitta arunna arungnge. Arunna arungnge. Makanya Nabi itu makkeda Nabitta, makkeda Fuangnge, "Muhammad Sayyidul Bashar, Anbiya." Muhammad iyanaritu pangulunna sininna nabie nennia rupa tauwe. Diasengnge pangulu, pada ko di Bone, Andi, Karaeng, Baso, Besse, Petta, Puang, itu. Itu Nabitta bo matasa arunna, Pak. Tapi Nabitta de nengka nakkeda teppuka arung, teppuka sayyid, teppuka sayyid. Pak, Nabitta maladde mappakatuna ale. Ya tosi sisa tau makkokkoe, nappi matu baru-baru terangka PNS, oh, joppana pappada lona lulu mana tawi. De tu aku konroi mabela, mabela. Dissakko, Cok. Makanya kalau kita ingin ikuti Nabi, rendahkanlah diri kita di hadapan manusia, maka Allah akan mengangkat derajat kita, teman-teman lebih ki. Puang Allah Ta'ala dah kita jadi pada tak rupa tau. Kemudian Nabitta sifa'na, yakhsifu na'lahu, alena mato jai salla'na. Alena mato teppangi wajunna. Bapak, biasa moki jai salla'ta? Jangan sampai matu leppe pettu salla'ta. Makkeda iko jai, Pak, jama-jamammu. Iyatu jama-jamanna makkunrai de namega, tellu bawang. Idza shallat khamsaha, narekko massempajang lima wettu, wa shamat syahraha, mappuasa uleng Ramalang, wa hafizat farjaha, najagai sirina keluargana apa, wa ta'at zaujaha, naturusi lakkainna, tamani suruga. Nyameppa. Iya tosi lakkai e. Namo ahli ibadah ki, namo paccerama ki, ko bineta na jilbab, anakta na sempajang, iko jolo diganrusu. Kalau istri, no problem, de'ga persoalan. Siti Asia. Iga lakkainna Siti Asia? De tu gaga Siti Asia koe? Oh, mohon maaf. Iga lakkainna Siti Asia? Fir'aun. Iga ro Fir'aun? Tentu diwasa di kebetulan. Malah kan contoh ternyata geblek koe. Oh ya, mohon maaf, mohon maaf. Iga lakkainna Siti Asia? Fir'aun. Iga dasang Fir'aun? Oh, de nagaco piddarai. Pak makkeda, "Ya Puang." Jangankan salat, jangankan napeddiri padang rupa tau, naseng alena Puang. Maka Fir'aun, bennengnge toba itu mata malebbiki, bennengnge he, ya nyawana napengke ko he di anunna, posina diterima toba'na. Itulah Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Apalagi di dosata, siagami dosata. Pura badi gande anak-anak tetanggata de, unta malolo. Kecil bagi Allah itu untuk hapuskan dosa kita. Fir'aun menandingi Allah, naseng alena Puang. Ternyata wattuna melo mate, ditajeng mopi pole di Puang Allah Ta'ala untuk toba. Tapi sayang seribu sayang, aga naseng Puangnge, Lambertus ko Fir'aun. Ayo Lambertus, lamba aku berterus terang. Magi napa berterus terang? Nyawanya sudah di kerongkongan, maka dia Puangnge, lokasi di maki Fir'aun. Maka ditutuplah tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyaro Asia, Fir'aun lakkainna, tapi naturusi perintah lakkainna. Masuk surga dalam riwayat teman-teman lebih ke Asia. Apalagi Asia anak jampulu, ajampulu. Oh, jawabanna. Taat kepada suaminya. Jadi itu makkunrai, aja tu makkeda, jama-jamammu iko makkunrai, bineku, iko massessai, iko mannasi. Laki-laki juga bisa kerja demikian. Pak itu jama-jama makkunrai itu, ya, massessa, mannasu, mappel. Tapi ko makkeda lakketta, ya, pabbantuki. Oh, enggak, justru bagus, ya. Pak itu Nabitta nacontohkan itu, teman-teman lebbiki. Oleh sebab itu, terakhir sekali ingin saya sampaikan kepada kita semua bahwa taccoeri salompena Nabitta, taccoeri salompena Nabitta, bagaimana Nabi beribadah, bagaimana Nabi dengan sosial kemasyarakatan, bagaimana Nabi dengan keluarganya. Oleh sebab itu, narekko meloki maccoeri Nabitta, supaya salama'ki ri lebo'na lino, napujiki pada rupa tau enrengnge topa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali ini dapat saya sampaikan sebagai palise hikmah, mamuare engka meritu wedding diangkalinga, pada sangi hikmah. Anu diangkalinga, dipakkasse nasaba ati, dipigau'i nasaba lanro ale. Jadi kalau kita lakukan mi nanti, karena ini adalah ayat Allah, tania manihi Puang Allah Ta'ala. Hanya saya sampaikan kepada kita selaku diamanahkan, kalaupun kita amalkan, alhamdulillah, kalaupun tidak, ya saya sudah lepas untuk menyampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan ada berkahnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma hamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.